inimesed on oma loomult patustajad ja moslemi kohus on , kui ta pattu langeb , kiirustada oma pattu kahetsema ja andestust paluma . kõige kõrgem jumal rõõmustab oma sulase pattukahetsuse üle , kui ta sellega tema poole pöördub . Hadiidis on , Allah rõõmustab oma sulase pattukahetsuse üle rohkem , kui keegi teist rõõmustab , kui ta leiab järsku oma kaamli , kelle ta kõrbes ära kaotas . moslem peab hoiduma privaatselt tehtavatest pattudest kõige kõrgem jumal on noominud neid , kes varjavad oma pattu inimeste eest , kuid ei varja seda Allahi eest . kõige kõrgem on öelnud . Nad peidavad oma kõlvatus inimeste eest , aga nad ei saa neid peita Allahi eest , sest ta on läbi oma teadmise nendega , kui nad veedavad oma öööeldes asju , mis ei ole talle meelepärased ja Allah on igast küljest teadlik sellest , mida nad teevad . prohvet rahulgu temaga on hoiatanud privaatselt tehtavate pattude eest , ta ütles tõesti , ma tean inimesi minu ummaseast , kes tulevad ülestõusmispäeval heade tegudega , mis on nagu valged Tihamaa mäed , kuid Allah teeb need laiali pillatud tolmuks . Thauban ütles , oo , Allahi sõnumitooja , kirjelda neid meile , räägi meile neist rohkem , et me ei saaks olema nende hulgast ilma seda ise teadmata ta ütles , nad saavad olema teie vennad ja teie rassist ning nad võtavad osa ööst jumala teenimiseks nagu teiegi . kuid nad on inimesed , kes allahi keeldudega üksi olles rikuvad neid . moslem saab vabaneda privaatsetest pattudest mitmel viisil . üheks viisiks on allahi poole pöördumine teda paludes ja anudes , et ta juhiks pattud temast eemale . võideldes iseendaga ja surudes alla selle sosinat ning proovides seda puhastada läbi sõnakuulelikkuse allahile . vältides isolatsiooni ja üksinda olemist nii palju kui võimalik , käies läbi heade ja õiglaste inimestega , tunnetades , et kõige kõrgem Allah jälgib teda ning on moslemist igas olukorras teadlik . kujutades ette , et need , kellest ta lugu peab ja keda ta austab , vaatavad teda sel ajal , kui ta patustab , loodu ees häbi tundmine paneb ta ka Allahi ees häbi tundma . Hadithis on tunne häbi Allahi ees , nii nagu sa tunned häbi kellegi ees oma perekonnast . mõtle surma peale ja kujuta ette , kui see saabuks patu sooritamise hetkel . kuidas kohtub selline inimene oma issandaga , olles sellises olukorras ? meenuta seda , mille Allah on valmis pannud oma jumalakartlikele sulastele ja seda , millega ta on ähvardanud patustajaid . ja keegi on suurepäraselt öelnud , ära ütle , et sa oled olnud üksinda , kui sa pole olnud tervet igavikku üksinda . ütle hoopis , mul on jälgija ja ära arva , et Allahil jääb ükski tund kahe silma vahele ega , et see , mida varjatakse , on tema eest peidetud .